Jesu wama udla uyahala lela uyahala lela Jesu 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 wama Jesu wama We thank you, udla. Father. We thank you, Son. We thank you, Holy Spirit, in the wonderful name of our Lord Jesus. Baba ekuseni, uNkulunkulu onamandla, siyabonga mdala wezinsuku. Siyabonga wena ukuthi ukhona uhlelo unathi njalo. Heavenly Father, thank you ukuthi siqala inkonzo sakumema, waba in charge, waba in control. Kufikela manje qhubeka moya ingcwele, moya kaNkulunkulu, moya ophilayo. Hamba nathi njalo ungashiyi. Silinde ukuzwa wena uNkulunkulu uqobo lakho ukhulumisana nathi sonke silibandla ubuya amathemba ashabalele ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. We thank you, Father, we thank you, Son, we thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Everybody say amen. Ake ngibingele ubaba indodana umoya ingcwele ubuthathu bezulu buphelele simshayele izandla. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Kumnandi ukuba la. Hallelujah. Kungenzeka namhlanje ngihamba ngedwa. Bazalwane, hallelujah. Mfundisi. Hallelujah. Uzohamba nami. Asishayeleni uJehova izandla. Hallelujah. Allow me to greet all the pastors. Ngibingelele ngibulise bonke abafundisi. Asibashayeleni izandla. Let's give them round of applause. Oh, bonke abafundisi, abaprofetikazi, obavangeli, sibashayela izandla. Obaba, omama, intombi, insizwa kanye nezivakashi zethu sishayela izandla. Let's welcome our visitors as well. Allow me not forgetting all the viewers at home in the wonderful name of our Lord Jesus. Ngingakhohlwa ababukeli emakhaya. Ake sibashayeleni izandla. Let's give them round of applause. Ngivumele namhlanje ngikhumbuze ibandla Allow me today to remind the church that we are still on the theme that says uthi sisesihlokweni esithi walk in power. Hamba ngamandla. Walk in power Hamba ngamandla that God gave you. La uNkulunkulu akunikeze You will not wona. go wrong. Ngeke uphambuke. Walk in power Hamba ngamandla that God gave you. la uNkulunkulu akunikeze For wona you to can see ukuze ubone that your God is alive. ukuthi uNkulunkulu wakho uyaphila. Walk in power Hamba ngamandla that God gave you la uNkulunkulu akunikeze for wona your enemies ukuze izitha zakho to be revealed. ukuze Walk zibonakaliswe. in power Hamba ngamandla that God gave you la uNkulunkulu akunikeze for wona you to be ukuze more than victorious. Ube ngaphezu kwabanqobi. Let's give God a big hand of praise. Bashayela uNkulunkulu izandla. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Jesus. Glory to Jesus. Jesus. Allow me this morning Ngivumele namhlanje ekseni to come to you ngize kini with this theme that says, ngalesihloko esithi irrespective of all your circumstances, noma zimo zini obhekene nazo God is in control. uNkulunkulu usehlelweni. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho God is in control." uNkulunkulu uyayilawula. Fear not. Ungesabi. Fear not. Ungesabi Because he is alive. ngoba uyaphila. Hallelujah. With Hallelujah. this remaining 10 minutes, Ngale 10 minutes esele let us read the book of Isaiah chapter 33. We are masifunde going to read uIsaiah uchapter number 33 We are going to read verse number 2 to 6. Uverse number 2 up until ku 6. Neighbor, your God is in control. Isaiah chapter 33, verse 2. To 6. U-Isaiah 33 from verse number 2 up until ku-6. Sizofunda kuIsaya isahluko 33 from verse 2 to 6. Jehova, yiba nomusa kithi. Sihlalela wena. Yiba ingalo yethu ekseni njalo. Nokusindiswa kwethu ngesikhathi sokuhlupheka. Ngezikhathi ngezwi lokuhlokoma abantu bayabaleka. Ngokuphakama kwakho izizwe ziyahlakazeka. Impango iyakubuthwa njengokubutha kwecimbi. Nanjengokuhlasela kwezinkumbi iyakuhlasela. UJehova uphakeme ngokuba uhlala phezulu. Ugcwalisile iSiyoni ngokwahlulela nangokulunga. Verse 6. Kuyakuba khona ukuqiniseka ngesikhathi sakho. Ubuningi bokusindiswa nokuhlakanipha nokwazi. Ukumesaba uJehova kuyingcebo yakhe. Ukumesaba uJehova kuyingcebo yakhe. Other version? Lord, have mercy on us. We have put our hope in you. Protect us day by day and save us in times of trouble. 3. When you fight for us, nation runs away from the noise of battle. Their belongings are bound upon and taken as a loot. How great the Lord is! He rules over everything. He will fill Jerusalem with justice and integrity, and will give stability to the nation. Hey. He always protects his people and gives them wisdom and knowledge. Their greatest treasure is their reverence for the Lord. Pray for the word. Baba, izwi lakho uNkulunkulu ofundisa ngalo namhlanje ekseni. Busisa Nkosi ukufundisa kwalo uNkulunkulu wethu namandla usigcwalise ngobuhlakali egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Allow me just to switch to the mode of teaching Ngizokwehlela esimeni sokufundisa with the same spirit ngaloyo moya ofanayo of our teachers wabothisha bethu in the House of Faith Ministry. Endlini House of Faith Ministries. We know we've got the teacher of the word Sinabafundisi bezwi who takes more than 3 hours when he teaches. Abathatha imizuzu enge more than 3 hours uma befundisa. I loved him when you are planning him to preach. Ngiyathanda uma nimnikeza kuba ashumayele. And he'll be saying, "I used to teach." Athi benginokufundisa. You rather take over because when I'm going to start teaching, Ukungcono uthathe kunokuthi uma ngoqala I'm going to ukufundisa, take more than what you are taking when you preach. Ngiyothatha okudlula lokhu wena ozokufundisa. The teacher Mnisi, Umfundisi. Uthi yena mawuthi ashumayela athi angifuni ukuthatha kudlula He said, "I don't want to take more." isikhathi la sakho ushumayela ngaso. That your time you need to preach. So now today I'm going to squeeze that teaching time into 10 minutes. Namhlanje ngizoletha leso sifundiso esincane esikhathini. Hallelujah. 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 Umfundisi uMtsekedi Pastor Mtsekedi or teacher Mtsekedi, or umfundisi uMtsekedi he will take his time. Uyothatha isikhathi sakhe. You'll hear him when he says, Niyakumuzwa uma ethi, "In the name of Jesus, egameni lika Jesu Kristu, I pray for the healing power." Ngikhulekela amandla wokuphilisa. He wants you to understand. Ufuna kuba uqonde. So it's me today. It is me today, myself Namhlanje today. kungimi. Ngihamba ezinyathelweni zabo. I walk in his shoes. The Lord have mercy on us. Nkulunkulu iba nomusa kithi. We have put our hope in you. Sibeke ithemba lethu kuwe. Now we find these words Siyalithola lelizwi whereby prophet Isaiah, ngomprofethi uIsaya. he was emphasizing these words Wayeligcizelela lelizwi to say, "Lord, athi Nkulunkulu have mercy on iba us." nomusa kithi Based on that, as human beings, ukuthi singabantu we tend to think or take things on our own way, sithatha izinto ngokwendlela whereby yethu God has guided us in the Bible ngoba uNkulunkulu esiqondisile to say, "Have faith in me, athi ngithembeni remain in my command, hlalani ezwini lami do as I want you to do, yenzani ngendlela engifuna or nenze as I ngayo, have commanded you to do." ngendlela enginitshele ngayo. Now he knew that we are sinning against God. Bekazi ukuba besimona uNkulunkulu. That is why he has pleaded for a mercy. Yingakho enxusele umusa. And after he has pleaded for a mercy, Emva kokunxusela umusa he reminds God uyamkhumbuza that uNkulunkulu as superior he is, athi njengoba uphakeme unjalo and he is in charge of our lives. uphethe impilo zethu. Now he calls him or bring him down to say, "We are having only the hope in you, Uyamehlisa athi sinethemba kuwe wedwa no any other hope." asinalo elinye ithemba. And he say, "Protect us day by day," Athi sivikele izinsuku because he ngezinsuku. knows in our lives Uyazi empilweni zethu the enemy rises day by day. Isitha siyavuka imihla You ngemihla. buy a house. Uthenga umuzi. Some of the people who were close to you Abantu bebesondele kuwe start to be against you. bamelana nawe. Your husband buy you a vehicle, Umyeni wakho ukuthengela or your imoto wife buys you a noma vehicle. unkosikazi ukuthengela You imoto are having a new family. uba nomndeni omusha. Even the in-laws start to rise against you. Nabasebukhweni bayakuvukela. That is why he was saying, "Protect us, O Lord, Ngakho bekathi sivikele day by uNkulunkulu, day." izinsuku ngezinsuku. Because I know Ngoba ngiyazi that the enemy is standing against ngoba us. isitha simelene nami. And save us from this trouble. Isindiso. Because they are wishing for you Ngoba bekufisela wena not to become what God says you are going to be. Ukuze ungabi lento uNkulunkulu athi uzoba ngiyo. Can I get an amen? Amen. Get an amen. Amen. Now he was emphasizing this, Wayegcizelela lento that in such times ngey'khathi ezithize God has to be exalted in his nature. uNkulunkulu kuyakufuna ukuthi Even ephakanyiswe though izitha zisivukela, noma izitha rises but against us. God's nature has to be exalted. Hallelujah. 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 UbuNkulunkulu kumele buphakanyiswe ngaso sonke isikhathi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Meaning that God's nature is spirit. UbuNkulunkulu bungumoya. In all circumstances, we have to tap in his nature Ezimeni zonke kuyafuna ukuba singene esimeni sakhe because we need him day by day. ngoba simdinga iy'nsuku ngey'nsuku. Now he further says, Uyandlula ethi when you fight the nation, then the nation rise and the nation run away uma uvuka izizwe ngezizwe ziyabaleka from the noise of your battle. From emsindweni wempi zakho. Now Isaiah uveza uNkulunkulu Isaiah reveals God ukuthi he is in charge of your life. Ukuthi uphethe He is impilo in charge yakho. in all circumstances. Uphethe zonke izimo. Now uthi, when you fight for us, Uma usilwela I just want to remind you, ngifuna ukukukhumbuza don't go into the battle formation whereas God didn't instruct you or commanded you to go. Ungayi ehlelweni lempi uNkulunkulu engakubonisanga. Because when people are going into battle formation, Uma abantu bayezimpini ngokohlelo most of the people, they deviate from God's nature abantu abaningi bayasuka or God's ohlelweni commanded likaNkulunkulu, words. Noma ezwini likaNkulunkulu. Because now they fear for their lives, Ngoba besabela impilo thinking zabo that God will not take place. ukuthi uNkulunkulu ngeke But athathe I am indawo. here to remind you Ngilapho ukunitshela to namhlanje say, when God is fighting for us, uma uNkulunkulu esilwela all All those that are standing against us, Laba bemelene nathi they run for their lives. babalekele impilo zabo. So don't join them by running Ungabayi ungayi nabo. because and ubalekele. forgetting that Christ Ukhohlwe ukuthi uKristu is the foundation of our salvation. Hallelujah. Our salvation has power. Insindiso yethu Our inamandla. salvation has power Insindiso yethu inamandla to can overcome everything ukuze inqobe konke that the enemy brings in our lokhu lives. isithe sikulethe empilweni zethu. Uthi, Lord, I know the battle belongs to you. Yazi impi inkosi ikuwe. That is why those who are attacking us on daily by day, on Laba daily basis, abasilisa insuku ngensuku they will turn running away from you bayokubaleka kuwe. because you are sovereign, Lord. Hallelujah. Impi ngeyakho. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Now, he further says, Uyandlula athi their belongings impahla zabo bounds upon and taken as a loot. Hallelujah. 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 Now, Mfundisi Mnisi, this verse takes me back. Le verse lingibisele emuva When God set the Israelites free from the hand of the Egyptians. uNkulunkulu wakhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Now, the Bible says they went in without anything. Bangena bengenalutho. But when they came out of Egypt, Uma bephuma eGibhithe they had things that they accumulated in Egypt. kwaba nezinto abayithola. In other words, the loot that was taken from them, Izinto ezathathwa they kubo, have managed to take when they were released. Bakwazi ukuyithatha uma bekhululwa. Because remember, the devil makes sure that he strips you off Isitha senza isiqiniseko ukuba siyakubhidliza so that you can come to his mercy and give you everything that he brings to you. Ukuze usondele kuye ukuthi konke akunikeza kona uyakwazi In ukuthi other words, ukwamukele. you are subjecting yourself to the hand of the enemy. Ngamanye amagama uyazehlisa esandleni sesitha. Now he comes again and says, "How great are you, O Lord? How great thou art! Athi uphakeme kangakanani uNkulunkulu. You are the ruler above all the nations." Ungumbusi obusa ngaphezu kwawo wonke. In the book of Isaiah, chapter 40, verse 23, he says, "He brings all those that are in power to nothing." Athi uIsaya ubaletha bonke abasemandleni kube bengabi nalutho. Because he is in charge of the situation. Ngoba uphethe izimo. The Bible, he further says, he brings stability to us. Athi uletha ukunethezeka He kithi. brings stability to his own. Uletha ukunethezeka Not kuye. each and everyone that God will give him stability, Lapho uNkulunkulu azobanika but only ukunethezeka for his own. Bangebakhe. Now I am here to say Ngilapho ukuthi the hope that he gave you lethemba in akunikeze verse 2, we find God says, "I will bring stability." Athi uverse number 2 ngizoletha ukunethezeka. Now, when we look deeper into the meaning of the stability, Uma sibheka ukunethezeka ekujuleni when God is in control of your life, uma uNkulunkulu ebusa impilo when yakho God is in control of your situation, uma uNkulunkulu ebusa izimo zakho which means firmness ukuma is what you have to have in those mists. Yiloko odinga ukuthi ube nakho kulezo yikhathi. Consistency Ukubekezela in your faith ekholweni kwakho is what you must have as a believer. yiloko kufuze ube nako njengekholwa. Consistency in the blood of Jesus. Ukunethezeka kwegazi likaKristu. When storms attacks you, Izimo uma zikuhlasela you need to remain ufuna uhlale and become consistent uhlale to say you will need no any other blood. Awuyakufuna elinye igazi. You will need no any other blood of goats. Awuyakufuna igazi You will need ley'mbuzi. not any other blood of chickens. Awuyakufuna igazi ley'nkukhu. Because only the blood that was shed at Calvary, Igazi elilodwa it was the blood of the Lamb igazi lemvu that restored one's life elabisela impilo and for yomuntu all ukuze and bonke forever. For ukunaphakade. Because he is our God, Ngoba unguNkulunkulu the wethu. God of salvation. uNkulunkulu wensindiso. And he further says, Athi ekugcineni he will fill Jerusalem with justice and integrity. Athi uyogcwalisa iJerusalema ngobulungiswa He nangokwethembeka. always protects his own and give them wisdom and knowledge. Ngoba uyakubavikela bakhe abaphe ubuhlakani. Because he is the one that he dwells in the Most High. Unguye ohlala endaweni eyiphakeme. Listen to this. There will be a security of the times of riches Kuyakuba nabavikeli ey'khathini in your salvation. ensindisweni yakho. Can I get an amen? Amen. Can I get an amen? Amen. Can I get an amen? Amen. Now, when you look at this verse, Uma sibheka leli vesi in the same chapter, verse 10, kule chapter uverse number 10, the Lord says to the nations, uNkulunkulu uthi ezizweni, "Now I will act, athi manje ngizokwenza, I will show ngizobonisa my power amandla ami to your nation, to your enemy." ezitheni zakho. Hallelujah. Haleluya. Now I will show my power Manje ngiyakubonisa amandla ami to your enemy. ezitheni zakho. Then when you go into the New Testament, Uma uya kuTestament in elisha, Romans chapter 8, verse 28, uRoman 8 verse number 28, he say, "We know that in all things yazi ezintweni zonke God works for good uNkulunkulu usebenzele emseni with those that who loves him." kulaba abamthandayo. Let me tell you, you will not twist the God's hand, Ngeke wasiguqula isandla sikaNkulunkulu. because those who love God, Laba abamthandayo uNkulunkulu number one, they remain faithful unto God. bahlala bethembekile They don't kuNkulunkulu. serve the other gods. Abakhonza abanye When they are in trouble, uma baseyinkingeni, they will not go and serve the ancestors. kuyokhonza They will not go at the grave abaya kuya and emathuneni speak to unfamiliar spirits bekhulume nemimoya that are roaming around the graves. Ezulazula Kwangathi emathuneni. ngiyibeke kanje. Let me put it like this. Imoya ikhona emathuneni. There are spirits in the grave. Kodwa le moya ekhona emathuneni Those spirits akusile moya yabantu abalele. not the spirits of Ah. those who are dead. Yimoya elinde umuntu onethemba kwabafileyo. The spirit that is waiting for someone. So in other who words, has when gone you go those to who the are dead. grave, Uma uye emathuneni, you will not speak to your dead. awuyakhuluma nabantu, You will not speak to your granny, awuyakhuluma nogogo but wakho, you will be speaking uyakuba ukhuluma to those spirits naleyo mimoya that are living there day by day ephila lapha insuku and listen to what you are saying elalela ukuba uthini, so that they can come so ukuze ikhona and ukuza traumatize your family ukuze ihlakaze impilo and yakho, listen to them, ulalele bona. because those spirits, Leyo mimoya they are ready for someone ilungelo oyedwa who will seek the help from the dead. oyakufuna Allow me, let me tell you today, ngikutshele namhlanje, God is in control. uNkulunkulu usesimeni. If you will not serve any other cause, Ungayokukhonza abanye you will not uNkulunkulu, find yourself awuya kuyithola going to the cemetery uya emathuneni to go and speak. Uyokhuluma. Let me tell you, Mangikutshele, people, there was a family kwakunomndeni who loved to go to the cemetery. Abebethanda ukuya emathuneni. Now, the problem was Inkinga yaba ukuthi they were not aware that in the grave that they dug for their loved one, kuthi la baya khona emathuneni kulo abamthandayo, the body was no more there. Umzimba wayo ungasekho lapho. I just want to bring the danger Ngifuna ukuletha ubungozi of things that are unseen, especially that belongs to the world. Izinto ey'ngaboni lezi ey'phila emhlabeni. Umzimba wagujwa watshontshwa kwashiya ibhokisi linganalutho. My God. And the family kept on going to the grave bayophahla. Hey. And they kept on, they kept on, they kept on, unaware that the body is not there. Bengazi ukuthi umndeni And they were umzimba telling you that awusekho. umkhulu wakho uthi nokuthi uthi nokuthi nokuthi. Hey, but they say your grandfather says. Kwathi masekufika isikhathi kumele kwenziwe i-DNA test, When time came for especially DNA for test, those who pass on outside the country, kulaba abashonela ngaphandle kwezwe, mabafika kwatholakala ukuthi awusekho umzimba, they find there's no more body. Kodwa abantu bebaqhubeka baphahla lapho. They keep on going Now ask there. yourself, imuphi lo moya bebakhuluma nawo? Which spirit they were speaking to. Mhlawumbe nawe uyaqhubeka usayethuneni. Maybe even you still go to the grave Kanti site. kudala bamthwebula lo muntu. Oh my God. Moya oyingcwele usa kanti kudala bamthwebula lo muntu, azange azafika ahlale nasebhokisini, bekuyisithunzi sakhe. Jesus. Wena uyaqhubeka usayethuneni. You keep on going to the grave. Kanti the very same person usetshenziswa against your life. Loyo muntu usetshenziswa amelane nempilo Wena uyomfuna yakho. emathuneni. When you go to him in the grave Akubuze site. Makhi, ethi makhi. Neighbor, Makhi. My neighbor, Yela into eyodwa emathuneni. Only one thing. Mawuyoklina ithuna lomndeni wakho, When you are going to clean the grave for your family, uyohlobisa, ungakhulumi lutho. Don't say Uvele uthathe anything. iharafu yakho. Take your fortune. If you've got a roundup, lento yokubulala utshani, you just go uyovuselela ithuna libe lihle, kodwa ungakhulumi lutho. Can I get an amen? Amen. Can I get an amen? Amen. Hallelujah. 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 Sengivala, bazalwane, In my closure, because ngiyabona sengithinte indaba esensitive. I have touched sensitive stuff. Hallelujah. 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 Sokampiya bawenzile, kanti ethuneni akunamuntu. Hey, Tshela umakhi, ithi makhi. Maki, Qaphela. Be careful. uJehova uyaphila. God is alive. Now in the Bible, let's read the book of Proverbs 97 verse 9. Sengivala. Your God is in charge. Never go and serve the other gods and think that God will not stand up for your life. Hallelujah. Proverbs 97 verses, hallelujah, 97 verses 9. Oh, Proverbs, sorry, Psalms 97 verse 9. Psalms 97 verses 9. Sizofunda kumahubo 97 verse 9. Ngokuba wena Jehova uphezu komhlaba wonke. Uphakeme kakhulu phezu kwawonkulunkulu bonke. Now lithi iBhayibheli, uthi wena Jehova uNkulunkulu wami, You Almighty God, uphakeme kakhulu you are greater ngaphezu kwabo bonke obani? Other gods. Ngaphezu kwawonkulunkulu bonke. Kusho ukuthi kukhona bonkulunkulu. It means there are gods. Kodwa lo okhona uphakeme. The one who is now available now, who is Let me greater. tell you, kungenzeka wakho uNkulunkulu umthole emathuneni. It might happen that you find your God in the grave. Kodwa akaphakamanga ngaphezu kwalo esimkhonzayo. He is not greater than the one we serve. Ibandla lisasukuma manje ngezinyawo. When the church rises on their feet, Kunalento engifuna ukuyiletha I kuwe. want to bring this unto Ukuthi you. njengoba phakeme, As he is so great, uphakamele for mina nawe. he is greater for me Njengoba and you. phakeme, As he is greater, unguNkulunkulu yena he yedwa. is the only God. Akekho ongamele There's yena. no other God who's greater Akekho than he. ngaphezu kwakhe. No other one who's greater than he. UnguNkulunkulu wethu He sonke. is God of all of us. Kodwa ukhetha kilabo abamthandayo. He chooses those who love him. Mawumthanda uzoba ngaphezu kwezimo zakho When zonke. you love him, you will be above. If you love God with your whole heart, Ngenhliziyo yakho yonke. You are saying, "God, I'm not limiting you in my circumstances. Uthi Nkosi I'm not angikuvimbeli. Limiting you in troubles that I face." Angikuvimbeli ezimeni engibhekana Because uphakeme For you Nkosi. are greater, You Lord. are the King of Kings. Uyinkosi yamakhosi. You are the Lord of Lords. Uyinkosi yamakhosi. Jesus is the wealth of our salvation. UJesu Kristu Is our wisdom, the wealth uyingcebo yensindiso yethu. Yes, Lord. And the wisdom and knowledge. So he is above everyone. Unga uphakeme kubo The bonke. Bible says he is seated at the right hand side of the Father. Uhlezi esandleni sokudla sika And he is always interceding for us. Uyasinxusela imihla ngemihla. There's no way that when you come to God in prayer through Christ, Akwenzeki ukuthi uma uze emkhulekweni ngoKristu and God will forget you. uNkulunkulu uyakukhohlwa. He will first seek for your love Uyakufuna uthando lwakho before he can answer you. ngaphambi kube akuphendule. Before he can answer you. Ngaphambi kube akuphendule. When you love him Uma umthanda alone, ayedwa he will stand for you. uyakukumela. Uphakeme. He is greater. Ungaphezu kwezimo zakho. He is greater than your Don't circumstances. go and bow Ungayi uyokhothama to other gods. abanye uNkulunkulu. He is supreme. Wephakeme. He is above everything. Ungaphezu kwayo yonke into. And God will remain superior to your enemies. Can we stand? Uyakuhlezi enguNkulunkulu. God will remain superior above your circumstances. Yes, Lord. For you is to trust in the Lord. Methembe. For you is to trust in the Lord. Kudinga uba umethembe. Because He is the same yesterday, Unguye wayizolo. today, forever. Namhlanje naphakade. It says, fearing the Lord Athi mesaba uNkulunkulu. is seen as the Zion's more treasure. Hallelujah. Hallelujah. Can we close our eyes? Heavenly Father, thank you for your word. Baba sikuzwile ukuthi you are in control. Heavenly Father, thank you, O Lord, O God Almighty, that izitha zethu uNkulunkulu onamandla namhlanje uNkulunkulu ophilayo. Heavenly Father, konke ebebanako amathemba bebanawo ukuthi they have overcometh us, O Lord, O God Almighty. You have shamed them right now. Heavenly Father, thank you. Sisazophuma kule ndawo Nkosi ukuthi wena Nkosi usikhumbuzile ukuthi unguNkulunkulu ongaphezulu kwawo konke wengamela izulu nomhlaba. Mana njalo egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha wonke umuntu athi amen. Let's give God a big hand of praise.